Haimena ze hegî mâ yi zai haimena ze kelum, namai ’ncheukeu zie 2 tingkum kum 2025 hekeu mai hegî gu Zeme mâ ngka I Ahui Ngkuame ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai pau lia gai de ra de lei. Namai hegî gu marasam karchibe ’ndu railangbe tew ze chunage anui miki kelung ge ’ntaudui teitatew ze bamme li ze, peli ze hung kesang ze bamme ze, peli ze seukeu dau dui lei ze kacheu de lei. Pelam zane import duty tingtie ge 20% lu lube ze chunane chibe ze tew ’nchamkeu lu ze 10% lu ra hangge tew gai de lei ze cheu chibe ziegene miki kelung ge teitatew ze langtewbe ’ntaudui li ze seu dau dui lei ze sa lei. Namai keu ’ncheukeu gene henei limbe flight gene tebeitew ra hangge du seu dau dui de lei ze kacheu de lei. Pelam zane petrol benai diesel li gumbe flight ge kaibe ’ntaudui ze zu 3% peli ze ’nsin gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize ATF li ze seukeu ze ’ntaudui li ze seu gaibe ziegene chunage flight ge tebeitew ra hangge peli ze seu dau dui lei ze sa lei. Hechaiki kedi kedibe restaurant ramme ge ze teitatewbe commercial gas cylinder li ze kecheinane peli ze Indiaram kedei lui ge seubi de lei ze kacheu de lei. Zai aize KG 19peu aibe restaurant ramme ge teitatewbe ge ze kang 25 riâ gumbe peli ze seukeu de lei ze cheu kane leuse du miki kelung ge lang ra hangge teitatewbe KG 14 ze gram 200peu LPG gas cylinder li zane seu du seu mak zai ’ntua du ’ntua mak lei ze sa lei. Chuna Indiaram kedei ge pebâm kekiebe bâm ge tingsia zai tingrui ze bambe ziegene helu tâtewbe ramme penui gu hegineu mâ himra ramme sia ra hangge hing kesang di ze heli seube gene pei ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirmak che Jharkhand State kane tingra giebe ze du KG 1 ge kang 10 kang 10 ne pei ze lamui lei ze kacheu de lei. Pelam zane penui gu fasal penui gu aibe gineu ramme ze siakam ra hingbe ziegene li ze chambi se du zuak kelo le ra hangge tew ze lamui lei ze sa lei. Chuna ting ge China kedei gene Indiaram kedei ge wangbe steel dumping ze tew ngga ra hangge Indian governmentme tew ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirmak che chunage Indiaram kedeime ne aibe steel safeguard duty tingtie ge 12% lu lube ze 24% lu ra hangge du tew gai de lei ze sa lei. America kedei gu president tew ze bamme peu Donald Trump ne China kedeime peireige tariff 50% ze kai gai kakdai de lei ze sa lei. Zai aize namai keu ’ncheukeu tarik 4 gene aibe hingdie ze tatchu gu lei ze cheu tingtiane aibe steel ge ze America kedei ge 25% rune tariff che kai ze bamme kau da kane leuse du aibe tariff chu ze ’ntua lu ze 50% tariff tew ra hangge kam gai de lei ze sa lei. Chuna Indiaram kedeime nai Pakistan kedeime kakge keleu ze kebuak che bam lube chang Indiaram kedeime ne Pakistan kedeime peireige Operation Sindoor tew gai lube changge Indiaram kedeime nai Mongolia kedei gu sipaime hero lu ze Nomadic Elephant 2025 chunage herei ze tew heli ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai aize Indiaram kedeime menai Mongolia kedeime gu sipaime hero lu ze herei tew kakelibe ze Ulaanbaatar kacheube bam gene herei ze tew heli ze lamui lei ze sa lei. Indiaram kedeime ne Rajasthan State Jaisalmer kacheube bam Pakistan kedei gu border tai hianing ge Indiaram kedeime gu hereitewbe meru ramme ze kap kaheda de lei ze kacheu de lei. Zai chige tank zai chirmak che Indiaram kedei gene Made in India gu hereitewbe meru ramme ze du kap kaheda de lei ze sa lei. Jammu and Kashmir ge bunker 4000 sone du kie ze teleu dai gu lei ze sa lei. Zai aibe lam ge ze Disaster Management Departmentme survey ze du tewchu de lei ze cheu ze aize Jammu and Kashmir ge nam sipaime ramme pekak pekak ge tewkeleu tewkeleu ze bambe ziegene chibe ramme ze nggi le ra hanggene aibe bunker kahechibe 4000 sone du kie ze tew gu lei ze sa lei. Zai Jammu and Kashmir gu governmentme ne aibe lam ge permission penui ne lam gene order peipat gai ndibe ziegene Disaster Management Departmentme bau ze survey ze du tewchu de lei ze cheu zai chirmak che tingtie ge bunker bamme bam ramme ze du teleu mi wang dai gu lei ze sa lei. IndiGome ne Delta Air France KLM zai chirumak ze Virgin Atlantic aibe bam ge ze penui gu flight hangge deal ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene India gene Europe zai chirumak ze Europe gene America kedeiria ze tebeitew ra hangge chunane seu gu de lei ze kacheu de lei. Gari mpuiki ge accident tewbe lam ge chunage Indiaram kedei ge chambi chambi mak rei nung ze gari mpui ge accident tewbe ze kibi kibi ze lamui lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene gari mpuiki lam ge Indiaram kedei gu governmentme nsi tinggeu ze bambe lam ze du aibe lam ge ze ning hereu di de lei ze cheu zai chirumak ze penui ne National Road Traffic Injury Surveillance System tew ra hangge du rang gai zai chunage Indiaram kedei gu governmentme National Highway ramme ge ze National Road Traffic Injury Surveillance System ze du kai gu lei ze kacheu de lei. Zai aize gari mpuiki accident tewbe ramme gu safety hanggene kaibe kau ze aize develop tibe chunage America, Japan aibe country ramme gane chunage du kai ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai aibe National Road Traffic Injury Surveillance System kai gai dezaine accident tewbe ramme ze du pelane chamkeu gu lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge peting kum sangne mina lak kat sone du kieme gari mpui ge accident tewbe gene zai gari mpuiki zebra crossing cross tewbe gene penui keringbe ze ngga gai di di de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Chhattisgarh State chang Chhattisgarh State ge tingnai mipui nsangne mina hang ngkai ze kename road accident gene penui keringbe ze ngga gai ze lamui lei ze cheu zai chirumak ze peting kum ge mina chang kai seruk ze hai mengeu ze ringeu ze sekui sone du kieme penui keringbe ze ngga gai chang gai de lei ze sa lei. North East Manipur State ge nai tingka ke tingsia zai tingrui kandobe ge mina chang kat ze hai chum sone du kieme du ze rescue tewpat gai de lei ze cheu zai chuna Manipur State ge chang kereu sekui ze hai teset ze kereu kat sone du kieme hereu kesang ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze chuna Manipur State ge hedui naibe zai hemeimebe gene hekiramme ze du chang chum ze hai chum ze riakseruk ze mengeu sone du kiebe tew'nsia ton di de lei ze cheu zai chirumak ze chige hezat kena ngki menai Kukime kakge keleu ze kakebuakbe gene relief camp ge bamme heki relief camp ramme ze du himreu kat sone du kie ze tew'nsia zai chirumak ze overflow di de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Manipur State ge chuna rei kechangbe hemeimeibe pebam kedi kedibe ze bam hedai ze sena ge hemei ze du mei de lei ze cheu ze Manipur State ge chuna luiane mi du ziemmena keringbe ngga gaibe ngga re lei ze sa lei. Manipur Churachandpur District ge namai tingchua 3.5 magnitude kaketeibe ze wang de lei ze kacheu de lei. Zai North East ge tingsia zai tingrui nduarabe suamai ge du Manipur State ge ze keteibe ze wang de lei ze cheu ze namai tingchua Manipur State Churachandpur District ge kaketeibe ze kedei sing kilometer kereu ze mengeu sone du chukme bam ku lei ze kacheu de lei. Sikkim State ge chunage Telugume ramme du ze lupat ra hangge tew ze lamui lei ze cheu ze chirumak ze Union Civil Aviation Minister Ram Mohan Naidu kacheubepeu Telugume ramme ze lupat rabe lam ge ze Sikkim ge officialme du ze chunage mpau tat che lamui lei ze kacheu de lei. Mizoram State ge ze namai benai nchomai ge du tingsia zai tingrui nchi dau dui re lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze North East Meghalaya State ge du tingrui nchi kesang ze rui gu re lei ze IMDme ne rang ntua gai de lei ze sa lei. North East Sikkim ge Chaten kacheube bam ge hemeimeibe ge mina hangchumme penui keringbe ze ga gai di zai chuna keria kechangme du mina kekieme du ze lupat mak che lamui re lei ze kacheu de lei. Zai chige hemeimeibe ze nziemai tingmui nchat sena aigumbe hi ge chige hemei ze meikeu ku de lei ze cheu zai chuna rei kechangme mina hangchum kechai pum zane lupat lu ze lamui lei ze cheu zai penui ze chauchau mei kacheube ze chunage kemeru ze lamui lei ze sa lei. Zai chige chuna rei kechangme du mina kekieme du ze lupat mak che lamui re lei ze kacheu de lei. Russia kedeime menai Ukraine kedeime kakge keleu ze kebuak che bamme ze chunage kakeleube ze peran chibi chibi dai ze lamui de lei ze kacheu de lei. Ukraine kedeime ne Russia kedei gu aircraft ramme du ze target tew lu ze drone attack ze tew kakadai de lei ze sa lei. Mai ncheukeu zie kena tingkum kum changna ze ngkai ze mengeu mai hegî gu Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hang ndu lia gai bane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne pi gai ze ngking gai bambe ziegene tuan di de lei, haimena ze kelum de lei.